Productos de tienda Ara que debes probar. Lo primero es esta granola de semillas ancestrales que te trae frutos deshidratados como manzana verde, uvas pasas, semillas de girasol, entre otras, por 6.950. Lo siguiente son estas hojuelas de maíz que son demasiado deliciosas, son crocanticas y tienen muy buen sabor. La del D1 también es muy buena, pero esta también me encanta, por 3.650, gorda. Lo siguiente es esta granola de coco que es mi favorita. Ustedes tienen que probarla porque es demasiado rica. Y ellos también tienen esta de frutos rojos que también es muy buena, pero me gusta más la otra, por 2.850. Y con la que hago los batidos es esta avena molida que me fascina. Ellos también tienen una con sabor a canela, pero esta es mi favorita, por 2.250. Y esto es todo. Chao.